Matthew chapter 16 verse 24. Then Jesus said to his disciples, "If anyone would come after me, he must deny himself and take up his cross and follow me." 25. For whoever wants to save his life will lose it, but whoever loses his life for me will find it. 26. What good will it be for a man if he gains the whole world, yet forfeits his soul? Or what can a man give in exchange for his soul? 27. For the Son of Man is going to come in his Father's glory with his angels. And then let's get about 26, but also kufundela isixhosa. Ematei sifunda phasi phakathi 24. Xa ufunda ne because I think it's a flow on isixhosa xa ufunda kuzomane usima kwi-full stop so that ndishumayele khona into endiyifunayo apho. Hallelujah. 24 uthi uYesu ke wathi kubafundi bakhe, ofuna ukuba ngumlandeli wami makazincame, athwale umnqamlezo wakhe andilandele. 25. Amen. Hallelujah. Bazobona ukuthi Nkosi nesikelo ufunda kwezulayo ngokuthi bekunaphakade. Amen. Amen. Now Papa ngithanda namhlanje last week ngithanda kwisixhosa. Namhlanje ngithanda apha kwi-English. Hallelujah. Ithi iBhayibhile umuntu ofuna ulandela uJesu ithi nge-English must deny himself. Hallelujah. Amen. So ngentetho evakalayo you leave everything that you used to enjoy for the sake of following him. Egama lithi deny, uphikisana nendlela obuyiyo. Ikhona indlela obuyiyo before udibane noThixo. Ewe I know iyakongamela, but as long as you live, you are fighting laa ndlela, ngoba uyayazi laa ndlela lokuyiyo before udibane noThixo, uThixo ebengayifuni. So even though iza kusokolisa maybe le nto ekuqaleni, lena yozidinaya izinto oziqhele uzenza, ubuqhele uphila kanje. Because sometimes when uNkulunkulu bakhona abantu abaza kuThixo, asizi sonke kuThixo sonakele ngendlela enye. Wonke umuntu asifani xa siza kuThixo. Praise God. Omnye ebenakele kakhulu omnye wayesisikoli, omnye khona ngohluko mos, omnye wayeligenza different ezi, omnye wayexeke nesiko sakhe esela angayiki omnye. But the thing is, anything that we do before sidibane noChrist iba yi-part of ubomi bethu. Iba yi-part of ubomi bakho. Benditshilo last week, nam ndandisitsho ndisithi xa kuFriday ndithi ndisaphuma esikolweni ndive uba
Nkosi yakhothekile. Nkosi. Maniwe. Nkosi yakho. And landela izibuzo benza njani ababantu bangayenziyo le umali kangaka uselukwana ndithi eyona dream yami xa ndithetha nomngane nami ndithi i-dream yami nganami ntoba sifunde sigqibe sithenge imoto sikhalise umculo sivule pha ebhutini kugcwele inkintshe ebheke That's where God is taking me from. Amen. But that life was part of me. Amen. There was nothing wrong according to the way I used to see it. Because when I came to Christ, I came because that's the problem. Command I'm going to do wrong with command. But the problem I'm going in the life. So that's where the problem goes. In sense, give up command, yes, sweet. Give up command, yes, enjoy, but there's this thing that I cannot help myself from. Ndithi nisangena apho ndihlala khona ndibe namanwele uphele tu ukujita xa ndingena ngasemnyango uphele tu ukujita kona yenzo kumelana nenye into ngwami iyandisokolisa lento. I didn't see anything wrong with me having my girlfriend. There was nothing wrong with that. But the thing is, le girlfriend who ayazi yona xa ihambile ndiyakwitwa now ndiyayifuna yonke le nto ndiyayifuna usela akho nto irongo kwezinto. That's where the problem was. I'll never forget the day whereby that lady, Lord, wavela into tatusifuna yafuna uvula ingubo le ndizigqumathele mos sathithisana qonda ibo xa ndiyijonga lento yeyintwembi lena and yayiqonda ingathi izongena emzimbeni wami naive ba indivumela ba ingene kule bed ne. That's where zama khona ingqondo aqonda masiyeke nozibanibani because le nto yami yothandaza ne ndiphinde ndi-accommodate uzibanibani lo mthandazo wam awubi na power yondiprotecta. I hope niyandiva naka manje sathetha izinto ezisimple sathetha ngami nathi ngani. Praise God. Now the challenge was for me to live the life that I used to live, the life that I'm used to follow the life that Jesus Christ wants from me. That's where the problem was. Hence the Bible says, it lowo ufuna ukundilandela. He must, because kunyanzelekile that person to deny himself, deny the life that he used to live, deny the way he knows izinto zakhe baziqhele ukwenzeka kanje uzenzela yena izinto ngolhlobo. This person has to now, my God, azame uaccommodator lo Yesu amamkeleyo. Andithethi nabantu, thetha nabantu namhlanje my God abafuna uguquka nje. Hallelujah. Uthi ngesikhosa makazidinaye nge-English athi ngesikhosa makazithini makazincame
because xa ezincamile ngehle le nto ayibona ingathi difficult now xa sezincame emanyani uzayibona beziyekeka ezi zinto nyani. It's just that they were part of me. That's why it was hard for me to leave them. Thethi gospel yakudala namhlanje laxolela bangcwele. Athi lowo makathwala umnqamlezo. Athi iBhayibhile every day. Makathwala umnqamlezo every day. Umnqamlezo bangcwele. Benjilo kuni. Nathi uJesu wajinga kulaa mnqamlezo. Nothi ngenxa yezono zakhe. uJesu wajinga kulaa mnqamlezo ngenxa yethu. Ihlazo isono sethu sasiphezu kwakhe. Betshilo last week when he was hanging there on that cross, yayisithi according to God who were hanging there, it wasn't him, because he was a righteous man. He was the only righteous man that time on earth. In fact, this earth had the privilege of two righteous men. It's Noah and Jesus. At the Bible, they were righteous men. Nah, Jesus was the only righteous man. He never committed any sin, but my sins were laid upon him. Now, the Bible ifuna siphile thina sisazi intoba safelwa. No wonder the Bible ithi ukuba ubani uthi one ngokuzahlanjwayo izono zakhe uyambethelela. It's every time you sin intentionally, yet you know that you were saved by his blood. It's a Bible nawe uphethe, my God, isiphengwane usamgcimva nawe you will be liable njengabo nabo babemgcimva. Anithi amen namhlanje. Hallelujah. Ithi ngwaphila iBhayibheli ithi akusekho, my God, if ever siyona sisazi. Hallelujah. Even though siyazi igazi, my God, laphalala uthi akusekho takamshelo koko kuvele sithini. Uthi thina abantu bayaziyo into basafelo if siyona intentionally igazi uthi alisasitakamshelo koko sekumele siphethe. Ithi iBhayibheli sasimele ukufa nje. Incwadi yethu yeHebrews. Ukuba ubani, this thing ayina group le. Ukuba ubani wants to follow me. Ukuba ubani, this thing has nothing to do with people. This thing has to do with you. You make your own decision and choice and tell yourself that as long as I live, ndingcono ndibulaleke ndilandele uJesu noba ndibulaleke ndiphile intando yami. No wonder the Bible says, utsho naye uPeter uthi kungcono sibulaleka sisenza intando kaThixo. So meaning noba sokusenza intando kaThixo ayitheni ukuthi awuzubulaleka, uzobulaleka. Those spirits that were fighting you, that want you to do what you were doing, zizakusokolisa. But kungcono kuba awukho kwidala lazo ukwidala likaKristu. Akukho ufuna abantu abazochuza utshutshiswa or uchallengwa zizinto abazibachallenjayo bebidala lofuna uKristu. Kungcono. Kungcono bangcwele. Kungcono kwenzeke what the Bible says apho sasifunde khona Romans 7 verse 26. Ndithi ndifuna ukwenza okulungileyo
koko kunguvela ububi. Ithi iBhayibhile if kungoko kuye kuvela ububi xa ndifuna ukwenza okulungileyo. Ithi iBhayibhile I send him. Itsho iBhayibhile ithi I send him lowo wenza loo nto. Koko sisono, ngumthetho wesono ondilawulayo. Ayiyongxaki umthetho wesono bantwana okulawulayo, because uThixo uzosindisa kakade kwizono zethu. Hallelujah. If usalawulwa, my God, ngumthetho wesono ayiyongxaki leyo. But xa usehla phaa ezantsi athi makabongwe uJesu ngoba wasinika uJesu Kristu. My God, athi mna, my God, umuntu uludwayi. Hallelujah. Ndikwazi uzoyisa, but athi makabongwe uba usezulwini wasithumela uJesu. So meaning uJesu onokunceda. uJesu uzakunceda. Awuzuncedwa ngamandla wakho. Keep on coming to church with. Keep on coming. Uzova ezi zinto. Hallelujah. Don't try hard with your own efforts, because your efforts will fail. But keep on coming here. Hallelujah. Izaba khona ngenye imini into ekunika, my God, cela ukuyahla nje kancane. Like that Marcela le andiyazi uba like that Marcela. Kukubona ngenye imini. Amen. Ndiqinile. My God. Disiphethe ezibhedleni nazo zodwa abadleni nazo bathi thithi Thixo ndiyayazi ndiyifundile. Alo ndiyayicabile. Encede. Amen. My God. Ihlele yami erumini yami. Yabona ke xa ukula level. Uzokula level uzithengela uzihlale phaa. Hayi. Sekunzima kakhulu. Bangcwele ibhiyama ludibe nazo esibokolweni. Udiba nazo endlini yakho kunzima kakhulu. Hallelujah. I was there. Yes. Kanti ngaphakathi bona kwathatha seqilini. Konzonwaza itraya kodwa lokho bangandiyeke ndithandaze nobathekile. My God. My God. Le mpikisane ndayibona le nto yokuzalwana emntwini. Into yokuzalwana, into yokulandela uJesu ipersonal ezinsizwa. Mamelani, yenze kanjani le? Lena yotywala. Ndisezidlaleni wa ngazilanda ndiyitheke phaa ngathi ikhomando. Amen. Nje ndihambile ndaya kwenye ilali. Ndayishiya cawa. Ndiyavuka ekuseni, ndiyabuza ndifike njani? Bendisigqibele phaa. Endinokumnyama ngoba sisiya phaa, yazi ukuze lali yakhona akekho nezibhali ibali ngelaa xesha. Athi umama ufikile. Ndawenyanya. Kulapho ndawenyanya khona. Ndithi he man, what if bendidibane nezintwana? Because lali kudala kuzobe wrong. Ndithi ndizibona sendilele. Ndisigqibele ngizibona ezibhiya bendisela baba zandixaka. Kuthiwa njalo ngosibosela utywala. Uyazibona zininzi uqonda kodwa zandixaka uqonda uhlale. Zandixaka. Iba khona kozobhiya apha kuthi ngekho-strong wena. Uzenza yekho la azofana naye namhlanje. Ndavuka ekuseni laa mini bangcwele. Uhlukana nam nayo ndanditshilo. Ndayibamba leyishekileyo. Ndathi ndizobona bangubani uyozasele wena. Mna ndizokusela. Wandijonga umama.
emjongweni ayibamba nayijule ematyeni bayiqhufu yangathi uqhufu kungaphakathi sharing my own experience as a chief. Because ulandela uJesu as umlandela kulapho ezinye izinto zisuka khona. Into isekulandeleni. Into esikufuneni yena. Ezumfuna brother Chaswa Binangaki, ezumfuna umlandela uJesu, umfuna ngenhliziyo yakho. Uye ayenze lento ibikoyisa. Uyibone bangakwazi ukuphila ngaphandle kwayo. Amen. And xa seyenze wakwazi ukuphila ngaphandle kwayo, ubone awusayinidi. Amen. Niyandiva abantwana bakaNkulunkulu. Ithi iBhayibhile xa usehla icomparishe ke ngoku izinto zomhlaba iBhayibhile Nkosi Charles. Ithi umuntu angancedwa yintoni na ithi iBhayibhile. Xa nokuthi azuze yonke umhlaba. So meaning it's possible Mamondleki that you can have wealth, you can have houses, you can have cars, you can be rich. It's possible. Lonto la ikhomeka ngakuthina. No wonder the Bible says ithi inganceda ntoni na umuntu alizuze lonke ihlabathi but ngemini yokugqibela aphulukane nomphefumulo wakhe. So meaning umphefumulo wakho, my God, more precious than anything that you will ever get on the life that you want to live. Umphefumulo wakho ngoyena ubalulekileyo. This thing kaJesu yobafuna umlandele, ufuna usavor the vital part apha kuwe, the part of your soul. I know we come mamungoduke enkonzweni sisithi sifuna ukuphila kamandi. We want to have. That's lonto leyo ayixhomekanga uThixo phese. Ixhomeke kwi-hard work yam. If I can work hard and know what to do, how to make money, I would have millions. But those millions, they are nothing compared to my soul. My soul took the king from heaven. My soul took the king to come down on earth just for my soul. It's a Bible. Ibani na lengane that to Christ wabanaye. Wathe ikungane phethe. Akabale lokho ba makagcine kodwa wasithoba wazenza umuntu. Wahlala emhlabeni njengomuntu ukuze azosindisa your soul. Your soul is priceless. Your soul is priceless. If your soul shifted the King of Kings, asuke zulwini azosindisa wena emhlabeni, which means your soul is important. My God, no wonder the Bible says, athi ngibeka ukufa, ngibeka ukuphila, athi choose. But aphinda kuchuzele uJesu because ufuna uchoose ukuphila. My God, there is nothing, my God, that you must entertain. Eno substitute phefumulo wakho kunye naye. Lelo thetha ngento uPaul namhlanje. Ndiqhubekeke ukuba kwamishumayela imessage namhlanje. There was a man called uPaul. Ndiyayithanda la ndoda. Ndiyayithanda. What I love about him, akanazo ezi testimonies sinazo thina ezabangela sithanda uJesu. Akanazo yena. Maybe when I thanda uJesu because ndandifuna lonto ndandiyifuna uJesu wandenzela. Yena uPaul wadibana noJesu neyazi emathafeni aseDamascus. Emathafeni aseDamascus wamfumana uJesu yena ngongqoliso. Kwathiwa kuye Saul, unditshuthisela ntoni na? Yena
inguquko yakhe zangifane neyami yakho. Inguquko yakhe yaba based yona kwi-repentance yakhe. Bamakaguquke in what he was doing. There was nothing good after that happened for him. So when he saw him, he was blind. When he saw the king speaking from the heavens, ithi iBhayibhile wathi sahambe emathafeni kwabakho light, a greater light that is more than the sun. Ithi iBhayibhile yathetha le voice yathi nditshutshisela ntoni na niyasazi story, but ithi iBhayibhile after that waba yimfama. Abanye baza kuJesu bezimfama befuna uphiliso. Into le ndithethapha, abanye baza beziqhwala kuJesu, abanye baza bezimfama. Yena i-encounter yakhe lethi apostle noJesu yaba kungaboni yena. This man was never saved, and the way thina endlela thina sasindiswa ngayo yona yasindiswa fani le ndoda. My God, ithi iBhayibhile wathi uJesu yabona apho kwasisixeko kukho indoda ekuthiwa nguHananiya, hamba uye kuyo. Ithi iBhayibhile he was blind for 3 days. Ithi iBhayibhile when he met this man wavula amehlo. Yabona yena bangaphi apha kunabantu abathi xa bedibana noJesu kwaqala kwenzeka into right. Ordination. After ordination, the week after ordination, kwenzeka ntoni lethi apostle? Zajika izinto. Bakhona abanye xa bethe be-introduce kuJesu kungaqala okuhle mamontwana. Uthi ubale ba lo Jesu ndenzela ntoni? The thing is, it's because calling yakho wena heavy. Izinto lezi ndizithetha apha namhlanje. Calling yakho not prepared. Uyaziwa uthi bendize apha ndingaboni. Praise God. Ndiyabona ngoku ekubonini kwakhe. Hallelujah. Akazomenza kubaluleke lo Jesu njengawe. But when uqale waquqela apha enkonzweni yaqenqeleka inyanga, waqenqeleka unyaka uyabala, hayibo kude kwenzeke into kum. It's because uThixo uyayazi uba wena ubekele ntoni na, and le nto akubekele yona wena. Hallelujah. Inkulu kunabanye. Wena uzonqina. Wena udibana nabantu ngela xesha abahlele sesinto bezokuhlela. Uthi mamelani ndimchazele. Ndiyamazi uJesu. Yamazi yakhulula. Yabona into ayithethwa ngumuntu ebe-experiencile ayifani nomuntu nje oshumayelayo. Wena uThixo ufuna ukhera imessage oyi-experience leyo, wena ungakhera imessage oyifunda kuMathewu, oyifunda kuluka pha, ufuna uyi-experience kuwe, so that abo bakumameleyo bathi uyingcwele uThixo, bamzukise uThixo, bathi uthi wena waphuma engxakini enje, uthi wena dibana noJesu nam. uJesu wasuka waqala ngenye ndabe mandifuna lena kayenza, ndamila ndathandaza ndafasta, akwenzekanga abantu kaThixo, saqenqeleka inyanga, waqenqeleka unyaka, ndifeyisene neproblem eyi-1. Ezi zinto lozithethayo, my God, zibenza abantu abamameleyo babe namanwele, bathi wanyamezela mfazi, uthi ndanyamezela, uthi ndanyamezela. Wanyamezela tata sekunjalo, nganyamezela. Wafika omnye umama wangena emveni kwami, wanqina yena, wathi glory to God, ndabeqonda mna kudala ndilapha, khange kwenzeke nto kum, wathi ndahlala. Ndiyabalilisa ngela xesha abantu abakumameleyo baqonde mkhulu uThixo, kanti nawe wakunceda kule ngxaki, naye abe nethemba. That is Paul for you. Nibi gospele efani. Nibi gospele efani le ndoda.
Ngokola naye ezulwini lendoda ngenye imini. Sobuzo wenza njani wena? Usenza njani wena? Usenza njani wena? Uthe saphuma bayathandaza bebonke. Uthi umoya ingcwele ebandleni donyuleleni ababili. uBarnabas niphinde nindonyulele no Saul uPaul. How can umoya ingcwele onyule wena mama akubize ngegama uzozwa ugcwele abantu ababize wena ngegama abe specific, the holy one, the holy one, the holy one. Athi wena akuchuze lo athi aba ndibakhethile mababa boshumayela indaba ezilungileyo uthi usashumayela lezo ndaba ezilungileyo mama umgodu uyashumayela izindaba ezilungileyo bekuthiwa zishumayele uyabanjwa hayibo bekutsho bani hey ngothixo bethe makukhethwe mna uyabanjwa faka etrongweni faka eseleni. If abanye bethu ungafaka eseleni for ukuthi uYesu ungamfuni lo mfazi ukuthi baby soze kuphinde angifuni ukuthi nezosihlukanisa. Oh God. In fact kwayena ngakusi intoni natitana bani le kuyincekelele intoni unekiriba rekoda nsikuba uzokashwa nini intoni balenda yakho ayazi no. But this man expressed the thing. No wonder this man had a confidence. Even when we locked up no Silas Sanchi. Makonda lo benketi. Bebize igama lami. Sake ngimteste namhlanje. Balinda kwasebusuku. Balinda kwasebusuku. Bakona zokukhala indumiso ebusuku kanjalo. Indumiso yabo esithi praise the Lord for his mercies endureth forever. That's contradict the worship. I find in a situation. How should you praise the Lord for his mercies endureth forever? Yet to Banjibu. Where is this mercy? Where are you seeing it? That's why now when it's when I'm changing. God bring we in the mission yako. Forget about what you are going through. Say praise the Lord for his mercies endure it forever. While you are still looking for what you are looking for. And the just phone is I know I'll take the situation. Uteta when I am different than what you are going through. If the Bible says the more they worship the Nesaf stone, they begin to make hymns. They begin Bahamish. Ah, my God. Baba, we live. My God. Utika watumelinge loss. My God. This man is a mutilangangaledo attacking Paul. No one the city must imitate a no one the city. Uti imitate him. It's because yena when endlela amaproachanga uThixo no matter what the situation. The situation yakhe engamenzi a change language. Can I tell you what I got to change language?
kulula utshintsha language ubone ba uyakhalala kulula xa ukhalala yinto yakhona leyo akufunekanga sifune singathi sithethe ngathi akukhalaleki uyakwazi ukhalala but ukhona usifundise into ngathi ubizwe ngegama kanti usubizwe ngegama uthixo kuqange ebiza igama lakho ebantwini abaninzi ube ngowena wohlelwa zizinto ezinkulu kunabanye izinto unbearable but you keep your praise. You don't change your confession. You stay to your confession. You speak on saying the right thing, confessing the word, declaring the right thing, singing the right worship songs, worshiping him. What is happening to you? I control my God. The praise I control by what is happening to you. Your praise, no wonder who take it uti in lam linje ready writer. In lam is skillful like a ready writer. I don't speak what is going on, what I'm going through. I don't speak it, I don't declare it, but instead I'm speaking the opposite of what I am going through. I've trained my tongue so that my tongue can be skillful, not to say izinto ezenzekayo, ithethe izinto endizifunayo bazenzeke. Hlale mntakathixo uthethe izinto ofuna zenzeke, more than uthethe izinto ozikhalalelayo. Thethe izinto ofuna zenzeke. Uthe mzinam kuzabanje mzinam akho nto ibonakalayo bathethethe uthi apha kwam umzi egameni likaJesu kuzabanje iflethi ezimthetha nayo namhlanje. I want you namhlanje uqala namhlanje uprofesaye kunyeko zayo wakho, uqala namhlanje thetha kunyeko zayo, mxelele unyeko zayo uba ufuna ntoni wena. Umqale kuJanuwari uye February uyotsho kuDisemba uthi owam unyaka endlini yam kuzabanje nanje. Cela kule verse. Masele incwadi ye-Acts uzayifunda mama. Incwadi ye-Acts 21. Acts 21, I want you to read to 13. Starting 12. Acts 21 verse 12. Acts 21 verse 12. Yayibona bangcwele igospel ayifani asifani indlela esihamba ngayo noThixo. Kayifuneka mama. Sakuyiva lento samcenga uPawulos sikunye namakholwa alapho ukuba angayi eJerusalem. Qale ku11 ndifuna xa kufika la mprofeti. Okay, 11. Ufike wathatha ibhanti kaPawulos wasibopha ngayo inyawo nezandla wathi, uthi umoya oyingcwele, umnini wale bhanti uyakubotsha enjiwe njengamaJuda eJerusalem, yaya ayakumnikela ezinhlangeni. 12. Sakuyiva lento samcenga uPawulos sikunye namakholwa alapho ukuba angayi eYerusalem. 13. Kodwa wathi ukuphendula, nenza ntoni? Nifuna ukundityhafisa nje ezinyembezi zenu. Andilungelanga kubotshwa kuphela eJerusalem, kwanokufa oku ndikulungele. Khona le title
esishunyelwa kuyo the word first it is for me to live uKristu. Yeah. That was the same man. Ithi ngenye imini iyachuziswa whether mayiphile na okanye ife. Bayambuza abantu. Think of Philippi. But I don't know what to choose between the two. Whether I should die, whether I should live. But I would rather live for the sake of you. Athi i-absence apha emhlabeni ithela ukuthi the present in the Lord. Umuntu wayecinga kanjalo uPaul. Wayethi xa ujonga umhlaba wazibona yena fit to go to heaven, but he chose to stay for the sake of believers. What a man. Amen. When you grew in such a way that, Brother Tab, that we as born your faith ingaphaya, but you choose to live for the sake of people. Amen. That was him. Apa sifunde khona. This was a time whereby, remember Paul when he was saved, waqale waya wawushumayela endaweni ekuthiwa indawo yenhlanga. Yena wathi esandosindiswa nje uThixo wam-assigna bamakaye kwinhlanga ayoshumayela izinhlanga, meaning not abantu abangamaJuda. So now this was a time whereby wakufuneke aye ke ngoku eJerusalem kwi-Jews ezimaziyo ba ebesisikhohlakali kanjani, ezimaziyo into ba ebengenanhliziyo. But they heard that this man uye wasindiswa along the way, so akakaphindeli ke ngoku eJerusalem adibane nabo. Ithi iBhayibhile uThixo wa-allowa a prophet esesandobachazela ebandleni ba ndiyahamba ngoku, I've been here long enough with you, now it's time for me to go to Jerusalem where the whole thing started. Ithi iBhayibhile ofunda 11, there was a prophet ekuthiwa Agabus. Isixhosa lento ekuthiwa Agabe. Ithi iBhayibhile he went there where Saul or where Paul was. Ufika phana ubona ibhandi likaPaul, athathela bhandi, athi ngubani umuntu welibhandi, athi ngibona umuntu welibhandi ekhoxwa kanje. But the man knew who is following. Amen. Because that when you are following, yes, it costs everything. It can cost even your life. In the Bible, Jesus. It's in Bible, Brother Charles. Bona bathi besavelana naye abo who heard that he will be tied and then be killed in Jerusalem. It's in Bible. What to Paul? Why are you weeping? Why
are you weeping? Why you are breaking my heart? Because the way and I read indlela abayiyo into yoba makangayi phaa eJerusalem avele into iza kwenzeka kuye, but because the man had a determination, yayizixelele that for him to live is Christ. Noba kungenzeka ntoni na kuye, as long as siyaphana eyela imandate kaChrist, akanaxesha lento ezakwenzeka. Would you reach that stage where uzichazele noba kuthiwa ithi family yami is a disowner for this Christ, abanye bebawufela nezo zinto, akhohlakela abantu bani basehleke ncipha Charles, bakhohlakela abantu even efamily zethu. Othela gqwirha kanye nanyeli lekwaziyo balilwe likuthotsisayo libe lilwe li-influence abantu, khalithetha kamandi pha ulahlekile ke ukulalisa lethu lahlekile baliyakwazi nje busiza apha lukhonza abakwazi uyenza lento bafuna uyenza kuwe qho. But the way ipresenta ngayo kwifamily yakho uyipresenta ngoba wena utheni this word of God that they appear that it was wesa luqala nami wabhalelwa ifamily member yakhe umuntu amaziyo ba uyatsiba kahle wathi hayi kontombi ikhona lo muntu udibene nawo umzalwane, hey asikufumani ngoku Jiva tu. uyakhuseleka kulo muntu. Abaqola bajanisini botata ndamthandazela unkosikazi wami wani. Amen. Kuthiwa besaqala udibana nami naye kanti bantu bawubrother uzothina kabani ndazokona ifire Maga. Madosha. balaza khona Yeah. Maga. akachazela wayexakela lento efuna ubaleka ndambamba fire kata andithi yenza lezo zinto. Amen. It's just me. Utake mos lento bebeyifakile ekidney zakhe itakile uphilile all of a sudden la ithandaza ngobona ivision Dave, so uyazibona ngoyizinto zabo bebezenza abasikhukayo yambhalela le into straight away. That's what they do. They know you. Chiro kotata pa intabeni so ithe thibana nefamily yakho family yakho hlala nabo, but before uye pha if unalithuba khazigcwalise ngomthandazo noba yi2 hours before udibana nabo ukhapha before udibana nabo ufike ube right and futhi because into kaThixo yipower. Xa unothixo unepower, but le power uyayifuela uyayistera wena kuwe ngaphakathi. Ufike ngabamba ihlanza nongabanjwayo nowaziwayo awuzambamba ihlanza umjonge emehlweni because nikumbila ndazi niba nifuna nithini na kanye nifuna uya njena isikoni nje nina nje nophela nithandakale sibasele kwauyi thethe nabo bonke futhi baqhule baqhula ungatshintshi ngoba ukhonza uyatshintsha usutshintsha thetha nabo abantu bakuwena abanye. Mamelani bantu bathi ngicela isama up le nto ndiyifundile apha uthi
uPaul, I am disappointed in you. That ngiyafina ba kumele ndizuzo kulungileyo kuphela na xa ndikholwa kuChrist. Don't you know xa ndikholwa kuKristu nobubi kuyenzeka nabo ni ready for bona. Ndifuna abantu awethu namhlanje abathi okuhle si ready. Okuthanda si ready. Obubi si ready. Because we are empowered with Christ in our good. Obubomu bethu akho mntu unothatha ubomi bakho makadona akekho apha kulomhlaba onalo ilungelo lothatha ubomi bakho. Ubomi bakho my God ufihliwe wena. No wonder the Bible says ithi savuswa naye sahamba naye sifihliwe kwezasemazulwini indawo. Ithi iBhayibhile ithi we are hidden there. Whether kuDisemba ngoku, whether izaba kuDisemba sizobhitha thina la Disemba. Sangena ku-2026 wethu singena khala ngoba lona ulapha kuthi khulu kunalo kulomhlaba. Ithi iBhayibhile yabajamela le ndoda. And I'm ready to die for this thing. Do you think I'm following this thing, Jay? I'm ready to die for this thing. I will stand until the test of time. I will stand in this Jesus that I believe in. Before now I will stand in Lord Jesus. My God, stand. It's a Bible that I'm strong. It's a Bible what you have. Andina xesha lalomntu lo bethetha lento noba uthebethethisa uMthixo unceda kuthethisa uThixo but ndiyaya eJerusalem because at Jerusalem that's where this whole thing started. This thing that I was preaching, my God, ezindaweni ngezindawo kwindawo ngendawo yaqala eJerusalem. If kukho ngoku into ethi izobulala eJerusalem, they must kill me if they want to. And then he went. Ah, my God. It's a Bible bambamba. I'm caught. Atatamante. This man has a gospel and different nut. This man has a different gospel booty. Bamtulutyanga manje. Bamshiya besithi ufile. In fact, iBhayibhile ithi bathi xa bezambulala uThixo washukumisa abantu pha isiphathamandla. Bathi balekani khona indoda ehlaselwayo esapha iyabulawa. But this man heard about this. Ebevile ngalento but zange imthintele lethi apostle bamba kangayi pha. Iyenzeka lento ibichaziwe akanaxesha lalonto. Unalanto ngcono ndifele ebulungiseni. Ngcono ndife ifele ebulungiseni. Athi uMoses ungcono ndivuka ubunzima nabantwana bakaThixo kunoba ndithamla izono okomzuzwana. Ndifuna amakhoma njalo namhlanje apha eWord Imperial athi siyaphambili ngoJesu. Noba kwenzeka ntoni sizamlandela uJesu. Noba kalungu namhlanje sizamlandela uJesu. Ngoba utshilo xa ndimlandela uyalunga. Bangenyawo bantwana bakaNkulunkulu. Bangenyawo. My God. Masespecially Lanza. Masithi bawusezulwini. Egameni likaJesu. Enkosi ngamandla. Lengubo namhlanje.